et on siis hea meel teid tervitada selle aasta viimasel Võrgustik võrgutab seminaril ja natukene räägin, et kus see siis idee just seda õppemetoodikate teema sai fookusesse võtta tuli. Et väga palju ümberringi räägitakse, et uuest õpikäsitlusest, nagu oleks muutunud õppija, nagu oleks muutunud õpikeskkond, järelikult peaks ju muutuma ka õpetamine. Ja mõtlesime siis HITSA Innovatsiooni keskuse koolitusmeeskonnaga, et miks siis mitte üks võrgustik just sellele teemale pühendada, et tuua siia sisse mõned võib-olla küll juba vanad metoodikad, mida võib-olla vähe kasutatakse, tuua sinna kõrvale täiesti radikaalsed ja uued mõned lähenemised. Et, ja meie soov siis oleks, et te kõik siis, kes te olete siin õpetajad ja õppejud, läheksite vähemalt mõne ühe uue nipiga, mis teile tundub, et teile võiks see töösse ära kuluda, koju ja prooviksite siis klassiruumis midagi teistmoodi teha. Meil toimub siis selle võrgustiku salvestus. Salvestust saate te järgi vaadata detsembri keskpaigast alates. Täpselt sellel samal veebilehel, kus te tõenäoliselt selle ürituse kohta lugesite ja kus on ka täna kava üleval. Kui teil on nüüd taskus nutitelefonid ja on internet või on arvuti kaasas, siis online vaatajate jaoks me tegime ka, ütleme sellise siis küsimuste esitamise keskkonna chatala, et ma kohe näitan teile seda aadressi ka, et jõuate üles kirjutada, natuke näetan ta ette, et see on nüüd siis see sama aadress, kus tänane üritus koos kavaga üleval on. Selle samal aadressil toimub ka veebi ülekanne. Jõuate saata veel mõnele heale kolleegile, kui asi meeldib. Ja küsimusi, ilma et siis peaks mikrofoni kõva häälega selgelt esitama, on võimalik esitada samuti läbi selle keskkonna. Ma korra võtan ta lahti ka. Et kes on meie innovatsioonikeskuse lehekülge külastanud, tema leiab ka tõenäoliselt omal käel selle sama keskkonna üles ilma, et peaks aadressi mäletama. Et oma silman kuningas on siis meie tänane võrgustiku pealkirja. Ja ütleme siis esitama küsimus esinele siin, et me palume lahkelt teie nime, sisse logida ei ole vaja ja küsimus võibki kohe järgmisel hetkel nii-öelda siis ära saata. Et esineja püüab küsimusi jälgida ja esinejale püüan abiks olla siis ka mina küsimuste siis ütleme kokku korjamisel ja pärast esitamisel. Mida veel öelda? Kogu meie siis tänane võrgustik toimub teisel korrusel, kõik kohvipausid on siin. Ja wifi aladest on erinevaid wifi võrke siin, et IT College on siis see, mis ei küsi juurdepääsu pääsemiseks võtit. Aga hakkame siis seminaariga pihta. Mul on väga hea meel kõigepealt anda siis esinemine edasi Mari Karmile Tartu Ülikoolist, kes siis alguses koos teiega mõtiskleb, miks õpetaja või õppejõud üldse ennast vahest peaks kõrvalt peeglist vaatama ja mõtisklema, et kas see, mis ta täna teeb, viib teda just selle eesmärgini nii kiiresti, kui ta teda tahab või peaks natukene vahest ka proovima midagi muuta. Mari, ole hea!